follows the footsteps of Martin Martin, the intrepid Gaelic-speaking Scot, in this dramatised documentary. The programme is subtitled in English. Beannaichibh ar long. Beannaichibh ar long. Beannaichibh ar long. Ciod eagal leibh is Dia Athair leibh? Nì eagal aon nì. Ciod eagal leibh is Dia a Mac leibh? Nì eagal aon nì. Ciod eagal leibh is Dia an Spiorad Naomh leibh? Nì eagal aon nì. Dia Athair uile-chumhachdach, ar gràdh a Mhic Ìosa Crìosd. Rugadh Màrtainn Màrtainn ann an sgìre Thròndairnis san Eilean Sgitheanach mun bhliadhna 1668. Bha e de theaghlach a bha nam fir-taca aig Dòmhnallaich Shlèite, 's bha càirdeas aige riutha air taobh a mhàthar. Mar sin, bha seasamh aig Clann Mhàrtainn a' Bhealaich nan latha. Ach an seasamh a bh' aig Màrtainn Màrtainn fhèin, b' ann mar a' chiad sgrìobhaiche riamh a thug cunntas choileanta air na h-Eileanan Siar. The isles here described are but little known or considered, not only by strangers, but even by those under the same government and climate. The modern itch after knowledge of foreign places is so prevalent that the generality of mankind bestow little thought or time upon the place of their nativity. Seo leabhar a sgrìobh Màrtainn Màrtainn mu na cuairtean a chuir e air eileanan na h-Alba, A Description of the Western Islands of Scotland. Tha faisg air 300 bliadhna on a chaidh an leabhar a sgrìobhadh agus a chlò-bhualadh. Bha sin eadar deireadh na 17mh linn agus toiseach na h-18mh linn. Aig àm aig nach robh mòran for no fios aig daoine air Ghalltachd no an àite eile mu na Gàidheil, dè seòrsa dhaoine a bh' annta, no gu dearbh ciamar a bha iad beò. Tha mi a' smaoineachadh a thaobh an leabhair aig Màrtainn Màrtainn gu bheil e na sheasamh leis fhèin. Cha smaoinich mise às an linn aige air leabhar eile dhen t-seòrsa. Agus tha, ged nach tuirt e, mar, tha rudan ann nach do sgrìobh e mu dheidhinn, ach chan aithne dhòmhsa aon leabhar a tha cho mionaideach mu dheidhinn 100 rud. Bha seo ro linn nan Seumasach agus ro linn nam Fuadaichean, agus ro gach sgrios agus atharrachadh eile a thàinig orra. Bha cànan agus na cinn-cinnidh fhathast aca. Ach a dh'aindeoin gach atharrachadh a thàinig orra bhon uair sin, tha cuid dhen t-saoghal aig Màrtainn Màrtainn fhathast follaiseach dhuinn chun an latha an-diugh. I inquired of the inhabitants what traditions they had from their ancestors concerning these stones. They told me it was a place appointed for worship in the time of heathendom, and that the chief Druid stood near the big stone in the centre, whence he addressed himself to the people. Some of the ignorant vulgar say they were men of enchantment turned into stone. Uaireannan, nuair a tha sinn a' leughadh leabhraichean Mhàrtainn, thig sinn tarsainn air faclan mar the vulgar sort. Is cuiridh sin rud beag de sgàth oirnn san latha an-diugh. Ach a-rithist, cha tig às dhuinn cuimhneachadh gun robh dà sheòrsa ann ri linn Mhàrtainn. Bha the better sort, persons of quality, 's e na daoine mòra, daoine aig an robh, can foghlam, modh, airgead, agus bha càch ann cuideachd, a' ghràisg, daoine beaga. Bha Màrtainn Màrtainn ga mheas fhèin mar aon de na daoine mòra, a' cur ainm ris na leabhraichean aige mar M. Martin Gent. Mar chuid eile, bha e a' coimhead air Sasainn, Roinn Eòrpa ach gu h-àraid air Lunnainn mar phrìomh bhaile nan uaislean 's nan daoine ionnsaichte. Rugadh Màrtainn Màrtainn air a' Ghalltachd, ach chuir e seachad a' chuid bu mhotha de shaoghal air a' Ghalltachd is ann an Sasainn, agus gu dearbh anns an Roinn Eòrpa. Tha mi a' smaoineachadh nach robh e idir cofhurtail air a' Ghalltachd, oir bha e riamh ag iarraidh sìos chun a' Ghalltachd. Ach aig an aon àm, nach robh àite ann dhàsan air a' Ghalltachd no ann an Sasainn a bharrachd. Mar sin, feumaidh sinn an dòigh beagan truas a ghabhail ris, nach robh e idir, mar gum biodh, aig an taigh comhartail ann an àite sam bith dhan dèidh. Bha Màrtainn Màrtainn eadar an dà chuid, a' Ghàidhealtachd 's a' Ghalltachd, agus b' e a phrìomh adhbhar dòigh-beatha nan Gàidheal a mhìneachadh dha na Goill. 'S e duine a bh' ann a bha faicinn, faicinn, agus bha eòlas aige air uabhas chuspairean eadar-dhealaichte. Is agad, bhiodh e a' bruidhinn aon uair mu dheidhinn Sgoil Mharaidh, bhiodh e a' bruidhinn mu dheidhinn mar a bha fàs, a' churach 's am fàs a bha sna h-àiteachan, 's am mathachadh a bhiodh iad a' cur air na h-àiteachan, agus dè cho buannachdail 's a bha sìol nuair a bha iad ga chur 's a leithid sin. Agus, uill, bha e an uair sin, bha e a' dol a-steach ann an rudan mar an dà shealladh agus manaidhean dhen t-seòrsa sin. Agus a bharrachd air sin, is agad, bha e a' toirt truisean air bruidhinn mu dheidhinn leigheas is a leithid sin, agus na bha daoine, rudan bha daoine a' cleachdadh. Mar neach-cruinneachaidh mi fhìn, 's e mo bheachd gun robh Màrtainn Màrtainn uabhasach math. Tha e uabhasach furasta a bhith a' dèanamh, a bhith breitheas an-diugh sa 20 linne. Ach aig an àm bha e uabhasach math. Chruinnich e beul-aithris. Uill, cha do rinn e am pìos a tha feumail an-diugh mar a chanas sinn classification is analysis, ach dè an diofar, sgrìobh e sìos agus chuir e ann an clò agus tha e againn an-diugh. 'S e rud a b' fheàrr a chòrd riumsa, 's e leabhar aig Màrtainn Màrtainn gun robh e air lùib na daoine, is gun robh Gàidhlig aige, is bha dìreach barrachd eòlais aig na daoine. Gun do shocraich mo cheum is chapall na leum, 's cha fhreagair leat mi mo chòir. Chanainn gur e duine nas fheàrr a bh' ann na na daoine a thàinig às a dhèidh. Bha e faighneachd sa chànan aca fhèin. Cha robh e mar Boswell is Johnston, cha robh Gàidhlig aca, agus bidh thu a' faicinn sin cuideachd sa leabhar aca. Cha robh Boswell is Johnston cho dlùth ri na daoine, ach tha mi cinnteach gun robh Màrtainn Màrtainn uabhasach dlùth dhaibh. Bhuineadh Màrtainn Màrtainn do sheann teaghlach de dh'uachdarain às an Eilean Sgitheanach. Agus bha iad às an Eilean Sgitheanach linntean, fad linntean, agus tha daoine dhen an ainm sin às an Eilean Sgitheanach ann an latha an-diugh. Chuala mise duine às an Eilean Sgitheanach nuair a bha mi beag, a chuala rud no dhà mu Mhàrtainn Màrtainn. Agus bha e ag ràdh, agus 's e seo an aon teist a chuala mise air Màrtainn Màrtainn riamh. An toiseach gun robh e cho Gàidhealach ri duine eile, agus san dàrna h-àite, gun robh e, agus 's e seo na briathran mar a chuala mise iad, bha e math air e fhèin a chur a-staigh air daoine. Mar gum faigheadh e, bheil fhios agad, gun robh e furasta dha bruidhinn riutha, 's gun innseadh iad rudan dha, 's dòcha nach innseadh iad do dhuine eile. 'S tha fhios agad fhèin, ma thèid Gall no Sasannach no coigreach a dh'àite Gàidhealach, chun an latha an-diugh, tha iomadh rud nach cluinn thu, gu h-àraid mu na, can mu dheasalachd no mu bheachdan, air eagal 's gum bi iad a' magadh, 's gum bi iad ag ràdh, o, chan eil annamh ach daoine fada air ais. Bha liut air leth aig Màrtainn Màrtainn ann a bhith a' faighinn a-steach air daoine. Bha, feumaidh gun robh e gu math briathrach, agus tha e iongantach, ach chì sinn sin gun teagamh, gheibheadh e bruidhinn ri duine sam bith, is bidh an ann às a' bhith-shluagh a thàinig iad, às na daoine beaga, no às a' mhath-shluagh, às na daoine mòra. Dhèanadh e còmhradh ri duine sam bith, bha tàlant sin aige. The islands here described are but little known or considered, not only by strangers, but even by those under the same government and climate. Nì sin a' ghnothach. B' ann a' chiad sùil air a chliù fhèin a sgrìobh Màrtainn an dà leabhar. Bha e riamh airson a bhith am measg nan daoine mòra, tha mi a' creids', gur e sin an seòrsa saoghal a bha a' còrdadh ris. Nise, thairis air an 10 bliadhna a chaidh seachad, mus deach Màrtainn air a' chuairt, chaidh dà leabhar a chlò-bhualadh mu Arcaibh agus Sealtainn. Agus feumaidh gun robh fèill mhòr air an dà leabhar ud am measg luchd-leughaidh Lunnainn. So mar sin, bha fios aig Màrtainn gun robh leabhraichean mu eileanan Albannach a' còrdadh ri luchd-leughaidh mu dheas, luchd-leughaidh na Beurla. The inhabitants are very dexterous in the exercises of swimming, archery, vaulting or leaping, and are very stout and able seamen. They will tug at the oar all day long upon bread and water and a snuff of tobacco. Chan eil teagamh nach biodh e air a bhith gu math doirbh do Mhàrtainn Màrtainn siubhal eadar gach eilean 's e a' freastal na sìde 's na mara. Tha iomadh atharrachadh air tighinn air gach àite anns na 300 bliadhna bhon a bha e air a thuras, eadar rathaidean, togalaichean agus dòighean siubhail, ach cha tàinig mòran atharrachaidh air na cladaichean 's air na caolais air an robhar gu aiseag. Gu dearbh, bu mhòr an t-eòlas agus bu bheag an t-eagal an uair sin a bhith a' togail cùrsa tromhpa. Bha, chanainn gun robh barrachd eòlais aca air cùisean 's a th' againn san latha an-diugh. Tha goireasan againn an-diugh nach robh, cha robh gu h-àraidh ri linn Mhàrtainn Mhàrtainn. Inneal beag thall bhuam an sin agus chan eil againn ach ceud ann, agus innse againn a bheil càil faisg oirnn fhad 's a tha e air uachdar an uisge. Cha robh, mar a thuirt mi, càil dhen sin ann an linn Mhàrtainn, agus seach gu h-àraidh ann an ceòidh no droch shìde, cha robh aca ach dà shùil. Bha e doirbh, chan eil teagamh sam bith. Bha e doirbh. Agus cunnartach, fada nas cunnartaiche na tha e againn an-diugh. The amphibia here are seals and otters. The former are eaten by the vulgar, who find them to be as nourishing as mutton or beef. 320 seals have been killed at one time in this place. The Popish vulgar eat these seals in Lent instead of fish. Na leabhar mu na h-eileanan, bidh Màrtainn Màrtainn a' toirt imrich air Caitligeach agus Pròstanach a' deasbaireachd an aghaidh a chèile. Bha am Pròstanach, bha e a' fàgail air a' Chaitligeach bhochd, seach gun robh e ag ithe feòil ròin aig àm a' Charghais, gun robh e mar gum biodh a' briseadh riaghailtean na h-eaglaise, bha e ag ithe feòla. Uill, anns a' Chaitligeach, chan eil anns an ròn ach creutair mara, is tha e a' tighinn beò air iasg cuideachd. Protestant replied that this creature has a faculty that no fish has. It breaks wind backwards so loudly that one may hear it at a great distance. Ged a bha cuid ann dhen chreideamh Chaitligeach 's cuid eile dhen chreideamh Phròstanach, bha buntanas aig cuid de na nithean anns an robh iad gu h-iomlan a' creidsinn ri linn a bha fada às. Chuala Màrtainn Màrtainn mu sheann chleachdadh a thàinig bhon chreideas sin sa bh' aca aig Port Stò ann an Uibhist, Leòdhas. The inhabitants of this island had an ancient custom to sacrifice to a sea god called Shonny at Hallowtide. Cha mhòr nach e cunntas Mhàrtainn an aon chunntas a th' againn air gu h-annasach. Agus 's ann ceangailte ri eaglais an seo ann an Eòrapaidh air a bheil Teampall Phulaigh. Agus chaidh innse dha, bha an cleachdadh air sgur mu 30 bliadhna mus tàinig Màrtainn faisg air deireadh na 17mh linn. Aig àm na Samhna, gun robh sluagh dhen eilean a' cruinneachadh le beirm is gnothaichean agus a' dèanamh leann. 'S bha iad a' taghadh cuideigin, 's bha cuideigin a' dol a-mach dhan a' mhuir agus a' toirt tabhach leann air Seonaidh, dia na mara, gus an toireadh e dhaibh feamainn gu leòr airson mathachadh na talmhainn anns a' bhliadhna a bha tighinn. One of their number was picked out to wade into the sea carrying a cup of ale in his hand and cried out, "A Sheonaidh! A Sheonaidh! A Sheonaidh! Tha mi a' toirt dhut an taigh leann seo." "I give you this cup of ale, hoping that you'll be so kind to send us plenty of seaware." Gun toir thu dhuinn pailteas de thoradh na mara. gus ar talamh a mhathachadh airson na h-ath-ghlùin. 'S nuair a bha iad air sin a dhèanamh, bha iad an uair sin a' tilleadh a-steach a Theampall Phluic, 's bha a h-uile càil dorch ach aon chaineal aca, bha aon chaineal a' dol. An uair sin bha a' chaineal sin air a cur às, 's bha iad a' dol a-mach dha na h-achanaich timcheall agus tha fad na h-oidhche dannsa is fleadh is ceòl Gàidhlig fad na h-oidhche, bha iad air an dòigh às dèidh sin. Sin an cunntas a thug e, agus am ministear a bh' ann am Barabhas, gun deach aige fo dheireadh air cur às dhan a' chleachdadh a bha sin, gun deach e trì uairean. 'S tha a h-uile sìon a tha sin aig Màrtainn, 's ann a' chiad turas a fhuair sinn cunntas air Seonaidh 's gun robh seo a' dol ann an leabhar. A Sheonaidh! A Sheonaidh! A Sheonaidh! Bha deagh fheum air a dhèanamh dhan fheamainn 's am pailteas ann dhi. Ach an obair a bh' aig na ceudan sa cheilp, chan eil coltas aige ris mar a tha cùisean an-diugh. Dìreach gum bi gearradh an t-ùir ann, och, cha gearradh son gnothach alternate. Agus a-nis, dè na bhios sibh a' gearradh ann an latha? Ach, suas mu dithis seachad còmhla ann a sheo. Well, 40 tonna. 40 tonna. 40 dusan tonna, dìreach. Bha seo a' dol an chiad suas a 300 bliadhna a-nis. Nach eil, a rèir leabhraichean, nach eil suas a 300 bliadhna a bha ceilp ann an càil a' dol. The soil is very grateful to the husbandman, yielding a produce of barley from 10 to 30-fold in a plentiful year, provided the ground be manured with sea-ware. Tha e furasta smaoineachadh, mar sin, trom air a' chladach air taobh an rathaid mhòir. An rud sin a dhèanamh a h-uile latha. Tha e dorcha sa gheamhradh, nì e dorcha, tha e ag èirigh uair feasgar, tha e san t-samhradh, uair no trì, dè, 's e dorcha. Rud a dhearfadh beathach a bhith gun a mhuin de cliath. So, 's e. Tòrr obrach a bh' ann an uair sin. 'S e obair ealain a th' ann cuideachd, is e, san obair a tha seo, glè fallain. Nì an t-àirde creidsinn glè fallain. Tha sibhse fallain gu leòr, a bheil? Ach, chan eil fhios agam mu dheidhinn sin. The Isle of Harris. The air is temperately cold, and the natives endeavour to qualify it by taking a dose of aqua vitae or brandy. Some part of the hills on the east side are naked and without earth. The channel between Harris and North Uist is above 3 leagues in breadth and abounds with rocks under and above water, though at the same time vessels of 300 tons have gone through it from east to west, having the advantage of one of the natives for a pilot. Nan tilleadh Màrtainn Màrtainn dha na h-eileanan an-diugh, chì e gu bheil daoine fhathast ann a bhiodh gu math comasach a thoirt air cuairt mara mu na cladaichean. Nuair a bha cuimhne air na h-eileanan, bha bàta aig a h-uile duine an uair sin. Mar a tha carbad aig a h-uile, càr aig a h-uile duine an-diugh, 's e bàta a bh' aig a h-uile duine an uair sin. Tha deagh chuimhne agamsa air a bhith a' dol a-mach a dh'iasgach, mi nam chnapach beag còmhla ri m' athair. No còmhla ri feadhainn dha na nàbaidhean againn, nuair a bha iad fhèin a' dol a-mach a dh'iasgach. Dh'fhaighnich mi, bha mi a-steach aig an àm 's gu bheil gu robh iad a' dol a-mach, dh'fhaighnich mi fhèin còmhla riutha, cha b' fhiach leam. Bha e cianail luath an uair sin. Bhiodh dòcha sia no seachd gheòlachan, 's e geòlachan a bh' ann an uair sin, gan iomradh a bha air, cha robh engine annta. Agus bhiodh iad a-muigh sna ceallan gu h-àraid, sin air a' bhanca ag iasgach. Bhiodh iad, bhiomaid an uair sin, na geòlachan sin, bhiodh iad uile, bhiodh trì no ceithir dhiubh còmhla, agus bhiodh iad a' cainntligeadh air an rathad dhachaigh, ach cò bu luaithe. Spòrs dhen t-seòrsa sin. Tha fhios a-nis nuair a bha Màrtainn Màrtainn a' dol mun cuairt an seo, can bho chionn 300 bliadhna, gum biodh e gu math doirbh dha aig amannan faighinn o eilean gu eilean, anns na bàtaichean fosgailte 's a leithid sin. Uill, tha fios gu robh. Ach, uill, tha mi cinnteach, na daoine a bh' ann an uair sin, bha iad cho cleachdte ri obair nan eathraichean 's nam bàtaichean. Tha mi cinnteach nach robh iad a' saoilsinn sìon, nach e dòigh-beatha aca co-dhiù, is tha mi cinnteach gun robh esan ag iarraidh sa dhiubh gu h-àraidh o eilean gu eilean. 'S iomadh coigreach a thàinig gu na ceàrnaidhean seo agus a ghabh annas dhan àite. Tha Màrtainn Màrtainn a' sgrìobhadh mu dheidhinn caiptean a bh' air bàta a thàinig an rathad, agus an t-iongnadh a ghabh e nuair a chunnaic e banal bhoireannach ri luadh. The captain happened to come into a house where he found women employed in a strange manner. Between them was a board upon which they had laid a piece of cloth, and were thickening of it with their hands and feet, and singing all the while. The Englishman concluded it to be a little bedlam, which he did not expect in so remote a corner. This he told to Mr. John MacLean, who possesses the island. Ahoy! Ahoy! Do you speak English? Aye, aye. There's a house full of mad women. It's bedlam. No, no, there's no madness here. Come, come, come and see. A bheil seo, smaoinich gu bheil sibh seo sa chiall. There are several instances of heathenism and pagan superstition among the inhabitants, but I would not have the reader to think those practices are chargeable upon the generality of the present inhabitants, since only a few of the oldest and most ignorant and most vulgar are guilty of them. These practices are to be found where the reformed religion has not prevailed. It is not long since every family of considerable substance in those islands was haunted by a spirit they called Brownie. There is a stone called Brownie's Stone, upon which the ancient inhabitants offered cow's milk every Sunday, but this custom is now quite abolished. Bha Màrtainn Màrtainn ag ràdh gun robh beagan eagal air na daoine, bha na sìthichean, cha robh iad, uill, bha iad caran cunnartach. Agus bha sin cumanta gu leòr, agus mar sin bha daoine a' fàgail rud beag bainne agus min-choirce a-muigh, ach bha antaidh mo mhàthar a' dèanamh an aon rud an Dùn Èideann. Tòisichidh an lìne seo. Tha an creideamh mar seo uabhasach làidir, tha e ann fhathast. An e rud gu math doirbh a th' ann, tha mi a' smaoineachadh, nuair a dh'fheuchas duine ri dhol air ais às a' Mhac Meanmhainn fhèin, dè sealladh a bh' aig daoine air an t-saoghal bho chionn 300 bliadhna, nuair a bha Màrtainn Màrtainn beò? Tha e soilleir gu leòr gun robh daoine a' creidsinn anns na sìthichean. Bha iad a' creidsinn anns an dà shealladh. Bha iad a' creidsinn ann am manaidhean. Bha iad a' creidsinn ann an dreagan. Anns an Eilean Sgitheanach ann an latha an-diugh, bhite ag ràdh, chuala mise seo mi fhìn, uair is uair, nuair a bha Murchadh Dòmhnallach a' tighinn faisg air a' chrìch, gun robh dreag a' tighinn air an speur. Boireannach às an Eilean Sgitheanach a bha càirdeach dhomh fhìn, agus ged a bha i a' dol dhan eaglais, dhan an eaglais stèidhichte, agus cho fad 's a tha i a' creidsinn ann an teagasg na h-eaglais, bha i cuideachd a' creidsinn ann an seann rudan a tha, 's dòcha, mìltean bliadhna de dh'aois, mar gun canadh tu, cò aig a tha fhios dè cho fad 's a tha na rudan sin a' dol air ais. Chanainn-sa a rèir nas aithne dhuinn, gun robh Màrtainn Màrtainn a' creidsinn ann an teagasg na h-eaglais, agus gun robh e a' creidsinn cuideachd, no co-dhiù cha robh e ag àicheadh na beachdan eile mar a bha e a' sgrìobhadh anns an leabhar aige. 'S e Pròstanach gu math làidir a bh' ann am Màrtainn Màrtainn, gu dearbh bha e a' toirt a-mach ceum ann am ministrealachd ann an Dùn Èideann nuair a bha e òg, ged nach do chuir e crìoch air sin. Tha sin a' ciallachadh nach robh taobh blàth aige idir, idir dha na cleachdaidhean, uill, bha esan an dùil co-dhiù gun robh iad faoin, nach robh annta ach saobh-chràbhaich. Agus chì sinn sin a-rithist agus a-rithist anns na leabhraichean aige. Feumaidh e, mar gum biodh, toirt luaidh orra, ach aig an aon àm tha e a' feuchainn ri cur sìos orra, agus gu dearbh a' sealltainn dha na Gàidheil nach robh feum sam bith, nach robh luach sam bith ann an siud. The island of Benbecula lies directly to the south of North Uist, from which it is 2 miles distant. This passage is overflowed by the sea every tide of flood, nor is it navigable except by boats. Tha thu gam iarraidh, tha mi sgeul orra. Seo Baile na Cailleach ann am Beinn na Faoghla, far a bheil cuid de na togalaichean a bh' aig Clann Raghnaill fhathast ri faicinn chun an latha an-diugh. Ri linn Mhàrtainn Mhàrtainn, bha Clann Raghnaill, no Clann 'ic Ailein, air teaghlach cho cumhachdail 's a bh' air an taobh an iar. Ach tha eachdraidh is beul-aithris an àite a' dol air ais cus nas fhaide na sin. 'S gu dearbh tha iomradh air cuid dhe sin anns an leabhar aig Màrtainn Màrtainn. There were nunneries here in the time of popery. The natives have lately discovered a stone vault in which there are abundance of small bones. Some said they were the bones of birds, while others said they were the bones of pygmies. Sir Norman MacLeod's opinion was they must be the bones of infants born by the nuns here. This was very disagreeable to the Catholic inhabitants. The natives, out of zeal, took care to shut up the vault, so it would seem they believed what Sir Norman said. Nuair a bha Màrtainn Màrtainn an seo ann am Beinn na Faoghla bho chionn faisg air 300 bliadhna, bha an t-eilean seo caran sònraichte, anns an dòigh 's gun robh na daoine a bh' ann leth mu leth Caitligeach agus Pròstanach. 'S ann mar sin a tha e chun an latha an-diugh, 's an dà chreideamh gu comharraichte ann an còrdadh ri chèile. Uill, chaidh an t-Leasachadh a chur an cèill le Achd Pàrlamaid 100 bliadhna ro àm Mhàrtainn. Agus dh'fhan cuid dhen Ghàidhealtachd Caitligeach, ach na cinn-chinnidh chaidh nam Pròstanaich. Can na Dòmhnallaich fhèin à Clann Raghnaill, Dòmhnallaich Shlèite, Dòmhnallaich an Eilein Sgitheanaich, chaidh iadsan nam Pròstanaich, Clann Choinnich, Pròstanaich, Easbaigich a bh' ann an Clann Choinnich anns a' chuid mhòr dhiubh, agus na Caimbeulaich, 's ann dhen Eaglais Chlèireachail a bha iadsan. Ged a bha teaghlach no dhà a bha Caitligeach am measg nan Caimbeulach, agus bha teaghlaichean ann a bha Easbaigeach. Ach bha cuid mhath dhen Ghàidhealtachd Pròstanach, co-dhiù Pròstanach ann an ainm. The island of Eriska is about a mile in length and 3 in circumference. The natives speak the Irish tongue more perfectly than in most of the other islands, partly because of the remoteness and the small number of those who speak English, and partly because some of them are scholars and versed in the Irish language. They are a hospitable, well-meaning people, but the misfortune of their education disposes them to uncharitableness and rigid thoughts of their Protestant neighbours. The island of Barraigh lies about 2.5 leagues to the southwest of the island South Uist. Tha Màrtainn Màrtainn cuideachd ag innse dhuinn gun robh ìomhaigh de Naomh Barra air altair na h-eaglaise an seo, ach gun tug na daoine air falbh i nuair a chuala iad gun robh Màrtainn Màrtainn a' tighinn an rathad, air eagal 's gum biodh e ri magaireachd. Tha e coltach gun robh sin air tachairt turas roimhe nuair a thàinig Pròstanaich an rathad, agus bha na daoine caran diombach agus amharasach mun choigreach seo a bha air tighinn nam measg. Nuair a dh'fhalbh Màrtainn Màrtainn, chaidh an ìomhaigh a chur air ais air an altair. Feumaidh gun do dh'fhan e seachdain no dhà am Barraigh, a chionn 's bha, a rèir mar a bha iad a' bruidhinn co-dhiù, bha iad a' togail sgeulachd a-nis is an seo gun do thog feadhainn aca ùr de buileach fìrinneach. Bha cur-sìos rudan a bha e a' faicinn. Ach tha mi a' smaoineachadh gun robh còir aige a bhith beagan na b' fheàrr a thaobh nan daoine na bha. Tha mi a' smaoineachadh gun robh an t-ainm a bha aige, gu leòr glè fhuarach cuideachd, 's e Vulgars a bha e a' gabhail dhaibh anns an leabhar. Rud a bha, gun robh e fhèin a' smaoineachadh gun robh beagan às a ciùin. The little island Kisimul lies about a quarter of a mile from the south of the isle. It is the seat of the MacNeill of Barra, There is a stone wall round it, two stories high, reaching the sea, and within the wall there is an old tower and a hall, with other houses about it. Uill, chaidh a thogail toiseach na 10mh linn. Tha gu math sean. Agus 's e Èireannaich a thog e, feadhainn a thàinig o Èirinn. 'S e O'Neills a bh' ann an sin, an uasainn. Ach tha mi cinnteach gun deach iad mar a dh'fhàg, bidh iad, 's e MacNeills a bhios ann, bidh taobh Albannach orra a-nis. Thug iad 30 bliadhna ga thogail. Agus dh'fhosgail iad ann an 1030. Tha mise an-dràsta a' dol a dh'fheuchainn a-null gu Caisteal Chìosamach, Caisteal Chloinn Nèill Bharraigh. Tha fhios agad, tha mi air a bhith a' leantail na slighe a bh' aig Màrtainn Màrtainn gu ruige seo. Tha e sgrìobhte anns an leabhar aige gur e seo aon àite nach do dh'amais esan air faighinn ann. I saw the officer called the Cockman, and an old cock is he. When I bid him ferry me over the water to the island, he told me that he was but an inferior officer, but if the constable who stood on the wall would give me access, he'd ferry me over. Having waited for some hours for the constable's answer, and not receiving any, I was obliged to return without seeing this famous fort. I was told some weeks after that the constable was very apprehensive of some design I may have in viewing the fort, and thereby to expose it to the conquest of a foreign power. Tha gràdh nach robh MacNeills sa chaisteal ann, ach dh'fhaodadh gun robh, dh'fhaodadh nach robh. An t-àm aig an robh sinne, dh'fhaodadh nach robh MacNeills ann 's e fhèin a shealltainn ann. Sia bliadhna mus tàinig Màrtainn Màrtainn a Bharraigh, bha muinntir aige air a bhith air an sgrios air am murt aig Clann 'ic Leòid Dhùn Bheagain. 'S cha robh murt Ghleann Chomhainn ach gann dà bhliadhna às dèidh sin. Bha a' Ghàidhealtachd an oiseal, 's mar Chaitligeach, cha bu mhòr an t-iongnadh ged a bhiodh MacNèill Bharraigh, no co-dhiù an Còcaman, car amharasach do Mhàrtainn Màrtainn, Pròstanach a bha a' ceasnachadh 's a' toirt cunntas sa h-uile ceàrn. Tha mi a' smaoineachadh, an adhbhar a bh' aig an Còcaman air sin, gun robh, bha feagal air ron a' Mhàrtainn, ron a' bhàta a bha sin. Dh'fhaodadh gun robh e air sgàth 's gun robh cogadh ann aig an àm ud eadar an Fhraing agus Breatainn, is bha tòrr spuileadairean-mara timcheall an eilein aig an àm ud, bha iad a' feitheamh ris na East Indiamen, bha a' tighinn às na h-Innsean timcheall ceann tuath na h-Alba. Cuideachd, dh'fhaodadh e bhith air sgàth 's gun robh uachdaranachd Bharraigh, superiority of Barra, ann an làmhan Chlann Dòmhnaill Shlèite, agus dh'fhaodadh gun robh Màrtainn, dh'fhaodadh gun robh an Còcaman an dùil gun robh Màrtainn a' lorg airgead, air neo fìochan, bho Chlann Nèill Bharraigh. The islanders have great respect for their chiefs and heads of tribes, and they conclude grace after every meal with a petition to God for their welfare and prosperity. A rèir na sgrìobh Màrtainn Màrtainn, bha MacNèill cuideachd a' gabhail air fhèin cèile-pòsaidh fhaighinn do chuid de na fir 's de na mnathan a bh' air an eilean. The woman's name being told him, he immediately goes to her, carrying with him a bottle of strong waters for their entertainment at the marriage, which is then consummated. Ò, math gu leòr. Uill, bha mi gu math fortanach. Dìreach, fhuair mi. Lusa feuchainn gun robh gu math fortanach. Ò, dìreach, aha. Nuair a tha sinn a' beachdachadh air Màrtainn Màrtainn, feumaidh sinn cuimhneachadh gun tàinig e bho shaoghal a bha far an robh àite fhèin aig a h-uile duine. Cha robh iad buileach cho deamocratach 's a tha sinn san latha an-diugh. Bha na daoine mòra ann, 's bha na daoine beaga ann. Is cha b' urrainn dhaibh mar gum biodh a streap gu àirde na daoine mòra, gu seachd sònraichte air a' Ghàidhealtachd, far an robh na ceann-chinnidh, daoine-taca, agus an uair sin na daoine beaga. 'S tha mi a' smaoineachadh gun robh sin na uallach mhòr air Màrtainn Màrtainn. Bha e riamh ag iarraidh saorsa, bha e ag iarraidh neo-eisimeileachd, ach bha sin do-dhèanta dha air a' Ghàidhealtachd. Agus tha mi a' smaoineachadh, nam biodh gu robh e beò can 100 bliadhna na b' anmoiche, gun robh e air fear de na daoine, de na fir-taca a dh'fhalbh a-null a thogail saoghal ùr Gàidhealach ann an Ameireaga, nach b' urrainn dha fulang, mar gum biodh, uallach na ceann-cinnidh na b' fhaide, is gun tugadh e na casan leis. Our crew became extremely fatigued and discouraged without sight of land for 16 hours. While we were in this state, one of our number espied the isle Borrera, near 3 leagues north of St Kilda, which was then about 4 leagues to the south of us. This was a joyful sight, and begot new vigour in our men, who, being refreshed with victuals, rowed to a miracle. While they were tugging at the oars, we plied them with plenty of aqua vitae to support them, whose borrowed spirits did so far waste their own that upon our arrival there was scarce one of our crew able to manage cable or anchor. Bha Màrtainn Màrtainn grunn sheachdainean ann an Hiort, agus 's e a thug dhuinn a' chiad chunntas air coimhearsnachd a bha fiù 's an uair sin fhèin air a meas mar gu math iomallach. Nuair a leughas sinn leabhar Mhàrtainn mu na Hiortaich, tha e mar gum biodh cur an ìre dhuinn gur e sluagh gu math uasal, onarach, toilichte a th' annta. Ach ma bheir sinn sùil air litrichean a chaidh a sgrìobhadh can 10 bliadhna an dèidh sin le ceistear an eilein, chì sinn dealbh gu math diofraichte mu na Hiortaich. Mar eisimpleir, bha fàileadh a' choin bhuapa, no fàileadh an eòin bhuapa, oir bha iad beò air eòin-mhara. Gu ìre 's nach fhuilingeadh tu a bhith anns an aon taigh riutha, no gu dearbh taobh an asgaidh bhuapa. Cha chluinn sinn càil mu na sin aig Màrtainn Màrtainn. 'S e tha esan a' toirt seachad ach dealbh de Chèineach uasal, mar gum biodh, noble savage, seòrsa de dhealbh air am biodh na luchd-leughaidh ann an Lunnainn deònach a chluinntinn. Bha Màrtainn Màrtainn a' miannachadh gun gabhadh daoine ionnsaichte ùidh anns na bha e a' sgrìobhadh, air Hiort 's air gach àite eile, gu h-àraid an fheadhainn a bha an sàs sa chomann chliùiteach, an Royal Society ann an Lunnainn. They never swear or steal, neither do they take God's name in vain at any time. They are free from whoredom and adultery, and from those other immoralities that abound so much everywhere else. Bha an staing às an robh Màrtainn Màrtainn nuair a bha e a' sgrìobhadh an leabhraichean, 's e a bhith fan èisteachd. Bha e airson rudan a chur anns an leabhar a bhiodh taitneach dhan luchd-leughaidh, chòrdadh riutha. Ach aig an aon àm, bha e airson cunntas, an fhìor, bha fìor a thoirt dhaibh cuideachd air cò ris a bha e a' suidheachadh nan eilean agus nan eileanach. Uaireannan bha e a' dol, tha mise a' smaoineachadh co-dhiù, gun robh e a' dol ro fhada an taobh ud, gun robh e a' toirt ceum-leth mar gum biodh, agus sin as adhbhar air uaireannan nach robh luchd-leughaidh a fhuair e, nach robh e a' toirt creid dha na gnothaichean a thuirt e. One of the inhabitants of St Kilda was prevailed on by some that traded to Glasgow to go thither with them. Upon his arrival at Glasgow, he was like one that had dropped from the clouds into a new world, whose language, habit, etc., were in all respects new to him. He never imagined that such big houses of stone were made with hands, and when he saw a coach and two horses, he thought it to be a little house they were drawing at their tail. Asked his opinion of the High Church, he answered that it was a large rock, yet there were some in St Kilda that were much higher, but that these were the best caves he ever saw. Tha mi a' smaoineachadh, ceart gu leòr, an dòigh bha Màrtainn a' magadh air a' Hiortach, ach cuideachd bha e a' magadh air na Gàidheil agus gu dearbh air fhèin. He longed to see his native country again, and passionately wished it was blessed with ale, brandy, tobacco and iron as Glasgow was. Tha e nochdte gun robh ùidh aig Màrtainn Màrtainn anns na daoine, ach cuideachd anns a' chruth a bh' air gach ceàrn às do thadhail e, na creagan, na beanntan, easan, eòin, iasg, fearann is flùraichean, 's dè cho luachmhor 's a bha iad ann am bith-beò Eilean Hiort 's gach eilean eile. They have a bird here called fulmar. It has a strong bill with wide nostrils. When anyone approaches the fulmar, it spouts out its bill about a quart of pure oil. The natives surprise the fowl and preserve the oil and burn it in their lamps. It is good against rheumatic pains and aches in the bones. Ge bith an robh an cunntas a thug e slàn, dh'fhàg e rudan às, 's iomadh rud a dh'fhàg e às, dh'fheumadh sin a bhith. Ach nuair a thug e fios dhuinn mu dheidhinn, can Eòin fhèin, bha e ag ràdh feumail faicinn càit am faca e can an nighean crom no fuilmhor no dè an cunntas a thug e air sin bhon uair sin, tha e eòlach air a bhith a' coimhead dè mar a tha Eòin, mar a fuilmhor air a bhith sgaoileadh, bha àm ann a bha na bu lìonmhor ann an Hiort na bha an àite sam bith eile, agus anns an linn-sa fhèin, tha e air a bhith tighinn sìos a dh'àiteachan mar Leòdhas agus tha e nar latha fhìn, tha e fhathast a' sgaoileadh. So, tha e a' toirt dhuinn tòiseachadh math air rudan dhen t-seòrsa sin. B' e Hiort an t-eilean a b' iomallaiche air do dh'fheuch Màrtainn Màrtainn, ach b' ann san Eilean Sgitheanach, far an do rugadh 's do thogadh e fhèin, a fhuair e a' chuid bu mhotha dha eòlas. Skye, in the ancient language Sgitheanach or winged, is so called because the two opposite northern promontories, Vaternish in the northwest and Trotternish in the northeast, resemble two wings. The isle is very high land, and there are seven high mountains near one another, almost in the centre of the isle. The Cuillin, which exceeds any of those hills in height, is said to be the cause of much rain, by breaking the clouds that hover about it, which quickly after pour down in rain. The inhabitants of this isle are generally well proportioned. They are not obliged to art in forming their bodies, for nature never fails to act her part bountifully to them. Perhaps there is no part of the habitable globe where so few bodily imperfections are to be seen. Their ordinary diet is butter, cheese, milk, potatoes, and brochan, that is to say, oatmeal and water boiled. The latter, taken with some bread, is the constant food of several thousand of both sexes in this and other isles during winter and spring. Yet they undergo many fatigues both by sea and land, and are very healthful. Their simple diet contributes much to their state of health and long life. Several of my acquaintance arrived at the age of 80, 90 and upwards, but the Lady MacLeod lived to the age of 103 years, had a comely head of hair, good teeth, and enjoyed the free uses of her understanding until the week in which she died. They are a very prolific people, so that many of their numerous issue must seek their fortune on the continent, that is, mainland, and not a few in foreign countries for want of employment at home. Bha Màrtainn Màrtainn a' faicinn gun robh cothroman leasachaidh anns gach àite, thaobh an àite fhèin agus cor nan daoine. Agus dh'fhaodte gun robh esan e fhèin a' miannachadh a bhith an sàs gu oifigeil ann an adhbhar dha leithid. Since these isles are capable of improvement, it is a great loss to the nation that they should be neglected. Tha teachdaireachd uam le teachd gu Ruairidh Òg. Several have a gift of poesy and are able to form a satire or panegyric extempore without the assistance of any liquor stronger than water to raise their fancy. 'S gum bu shaidhbhir a chliù 's chan fhàgadh an dùn gun cheòl. They are generally a very sagacious people, quick of apprehension, and even the vulgar exceed all those of their rank and education I ever yet saw in any other country. They have a great genius for music and mechanics. Some are very dexterous in engraving trees, birds, deer, dogs, etc., upon bone and horn or wood, without any other tool than a sharp pointed knife. They are great lovers of music, and when I was there they gave me an account of 18 men who could play on the violin pretty well without being taught. The orators were held in high esteem, until within these 40 years they sat always among the nobles and chiefs of the families. I must not omit to relate their way of study, which is very singular. They shut their doors and windows for a day's time and lie on their backs with a stone on their belly and plaids about their heads, and their eyes being covered, they pump their brains for rhetorical encomium or panegyric. The air here is commonly moist and cold. This disposes the inhabitants to take a larger dose of brandy or other strong liquors than in the south of Scotland. This is the opinion of all strangers as well as of the natives, since the one as well as the other drink at least treble the quantity of brandy in Skye and the adjacent isles than they do in more southern climate. Bha seòmar de taigh às a bheil sinn idir a' measgachadh. Seo computer room. Agus 's e rud ùr a tha seo. Chan eil ach a' press the button 's a h-uile càil automation. A bheil sibh ag ionndrainn na h-obrach ge-tà a tha sibh a' dèanamh air na computeran, mar gum biodh, tha na computeran a' dèanamh dhuibh? Uill, chan eil ann an dòigh, tha na computers a' dèanamh an obair tòrr nas accurate, temperatures, levels, a h-uile càil dhen na rudan sin, tòrr nas accurate na bha mac an duine a' dèanamh. Thig thu a-mach an seo, tha thu nad shuidhe fad an t-shifft, ron a seo, bhiodh tu suas is sìos staidhre. Nì thu dhachaigh an-diugh, chan eil poit agad sgìth, ron a seo bhiodh. Sin an difference a th' ann. The manner of drinking used by the chief men of the Isles is called in their language sreath, that is, a round. They continued drinking sometimes 24, sometimes 48 hours. It was reckoned a piece of manhood to drink until they became drunk, and there were two men with a barrow attending punctually on such occasions. They stood at the door until some became drunk, and then carried them upon the barrow to bed. Nis, tha iomradh gu math tric anns an leabhar aig Màrtainn Màrtainn mu dheidhinn aqua vitae. Nis, saoil dè seòrsa stuth a bha sineach an uair sin taicte ris an stuth a thathar a' dèanamh can ann an àite mar seo an-diugh? Uill, an aon rud a chanainn-sa, 's e sin gu feum gur e rudeigin coltach ri port-dìon a bh' aca. Rud a bha air a dhèanamh an Èirinn. Tha mi a' creidsinn gum biodh e tòrr nas slàinte a-nis a bha seo, tha mi a' creidsinn gun ruitheadh tu càr air cuideachd. Bha e gu math cùis, ma-thà, an robh? Chanainn-sa gum biodh. Puinnsean. Uill, cha chanainn gur e puinnsean idir, no medicine a chanainn a bhiodh. The natives brew several sorts of liquors. Common uisge-beatha, another called trestarig. A third sort is four times distilled, which at first taste affects all members of the body. Two spoonfuls is a sufficient dose, and if any man exceed this, it would presently stop his breath and endanger his life. The abstemiousness of the mothers is no small advantage to the children. The mother generally suckles the child, failing of which a nurse is provided, for they seldom bring up any by hand, nor is the nurse allowed to taste ale. The diseases that prevail here are fevers, stitches, colic, headache, megrim, jaundice, sciatica, stone, smallpox, measles, rickets, scurvy, worms, fluxes, toothache, cough, Feasgar math. and squinance. Chaidh Màrtainn Màrtainn, coltach ri iomadach Albannach eile, dhan oilthigh ann an Leiden san Òlaind, 's thug e a-mach ceum ann an dotair-achd. Tha an ùidh a bh' aige ann an tinneasan 's ann an leigheas gu math follaiseach anns na sgrìobh e. Seo lus na Frainge, agus tha Màrtainn Màrtainn ag ràdh, ma bhios beathach fhada caol nad mheanach, dèan dìreach rud le uisge-beatha, no mar a tha esan ag ràdh, aqua vitae, agus pìos lus na Frainge ri chèile, agus òl sin, agus bidh fada, fada nas fheàrr. Dulse is reckoned to be loosening, and applied plaister-wise to the temples is reckoned effectual against the megrim. Tha mi cinnteach gu bheil rud no dhà caran annasach anns an leabhar, agus èibhinn cuideachd. Mar eisimpleir, uill, èist ri seo. Bha e a' lorg leigheas airson beathach, airson crodh is caoraich. Èist a-nis. A quantity of wild sage chewed between one's teeth and put into the ears of cows or sheep that become blind cures them, and perfectly restores their sight. Nise, nach eil sin neònach? Ach 's dòcha nach eil sin neònach. An-diugh tha rudan eile uabhasach, uabhasach èibhinn againn. Tha boireannach gach àite ga chleachdadh patch airson hormones. Agus ciamar a tha sin ag obrachadh? 'S dòcha gur e seo an aon rud. Chan eil mise a' creidsinn. Tha sin cho èibhinn ri rudan a tha Màrtainn Màrtainn ag ràdh. The jaundice they cure by laying the patient on his face and pretending to look upon his backbones. They presently pour a pailful of cold water upon his bare back, and this proves successful. Ged a bha ùidh mhòr aig Màrtainn Màrtainn ann an dotaireachd, bha creideas aige fhathast sna dòighean leighis a bha lùib a shluagh fhèin. Sgrìobh e cuideachd mòran a bha sònraichte air creideas an dà shealladh. An account of the second sight. It was much more common 20 years ago than at present, for 1 in 10 do not see it now that saw it then. Some find themselves, as it were, in a crowd of people, having a corpse which they carry along with them, and after such visions, the seers come in sweating and describe the people that appeared. They give an account of their names, but know nothing concerning the corpse. Bha na Gàidheil a' creidsinn gun robh aig a h-uile duine rud a tha sinn a' cantainn cuid co-choisiche. Mise a' gabhail orm bhith ràdh an-dràsta gu bheil leithid de rud ris an dà shealladh ann. Cha mhòr a tha mi ga fhaicinn uile gu lèir, faodaidh mi ràdh, chan eil fhios agam. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil rud a th' ann a' tighinn às an aon bhuilisgean ann an cridhe an duine 's ann am mac-meanmna an duine ris a bheil sgrìobhadh. Mas e gearra-sgeulachd, no nobhail, no ge bith dè tha thu a' dèanamh, no bàrdachd 's dòcha cuideachd. Agus anns na làithean anns an robh Màrtainn Màrtainn a' sgrìobhadh, cha robh daoine a' leughadh anns a' chumantas. Na daoine cumanta, cha robh leughadh agus sgrìobhadh aca. Agus 's e seo mar gum biodh an litreachas, no pàirt den litreachas a bh' aca. The vision makes such a lively impression upon the seers that they neither see nor think of anything else. Gnothach an dà shealladh a bha sin, bha daoine a' putadh an adhart ann an gym, 's dh'fhaodadh a bhith a' putadh an ais ann an gym. Agus chunnaic mise mi fhìn rudan 's tha fios agam dè mar a tha an gnothach. Chan ann ach sealladh a tha daoine fhèin. 'S dè seòrsa cruth a th' air an rud nuair a chì sibh e? A bheil e dìreach mar gum biodh iad ann, no a bheil e... Mar gum biodh dealbh. Chan ann ach dìreach truiseag bheag. 'S chan eil ceò mun cuairt air an... Chan eil, no, chan eil. Agus an do chuir e dragh air a-riamh gun robh dà shealladh agaibh? Cha do chuir. Cha do chuir e eagal air a-riamh? Cha do chuir. To see a seat empty at the time of one's sitting in it is a presage of that person's death quickly after. If a woman is seen standing at a man's left hand, it is a presage that she will be his wife, whether they be married to others or unmarried at the time of the apparition. Such as deny those visions deny the people the liberty to believe their intimate friends and acquaintances, men of probity and unquestionable reputation. Ò, tha dà shealladh ann an-diugh. Ach chan eil daoine airson innse ma chì iad e, air eagal gum bi iad a' dèanamh fanaid orra. Tha a leithid de dhaoine a' gabhail ri obrachadh a-staigh dhan àite, 's tha an gnothach sin a bharrachd anns na Ceiltich a bha an gnothach a bha sin. Tha ann an Èirinn 's anns na h-àiteachan sin fhathast cuideachd 's ann a tha. Tha iad a' chuala seanfhacal, 's beag a chì iad sin a chreideas nach fhaic. Tha na sgrìobh Màrtainn Màrtainn air na Gàidheil 's na h-eileanan a' toirt dhuinn eòlas thar innse air ar n-eachdraidh fhìn. Nuair a dh'eug e ann an Lunnainn ann an 1718, chaidh a thiodhlacadh ann an eaglais Saint Martin in the Fields ann am meadhan a' bhaile. Ach nuair a chaidh an eaglais a leasachadh, thogar na cnàmhan 's chan eil fhios a-nis le cinnt càit an deach an cur. Mar sin, an-diugh, chan eil againn mar chuimhneachan air Màrtainn Màrtainn ach a chuid leabhraichean. 's nach dìleanta a dìleab sinn fhèin. Tha feadhainn de na leabhraichean aig Màrtainn Màrtainn Iain, tha iad a' tionndadh suas, chanainn-sa, a h-uile bliadhna, seachd àraidh, shìos an Lomainn. Ach chan eil iad a' tionndadh suas ann an condition math uaireannan, seo rud. 'S tha trì agam an seo dha na chiad leabhraichean a thug e a-mach, agus seo a' chiad leabhar a Hiort, agus chì thu an condition a tha seo. Dìreach mar a chaidh a chlò-bhualadh, am binding dìreach ceart, agus tha sin dìreach mar a thàinig e a-mach. 'S a-nis, tha first edition agam dha na Western Isles an seo, agus chì thu seo fhèin, gu bheil seo dìreach snog às a' bhinding fhèin. Ach rud mu dheidhinn an leabhar seo, thàinig e à Taigh Waternish anns an Eilean Sgitheanach, agus tha notes ann, 's daoine comments mu dheidhinn Màrtainn, 's dè bha na daoine a' saoiltinn dheth. 'S tha mi a' smaoineachadh gu bheil connection math san edition a tha seo. Agus seo an edition mu dheireadh, well, an dàrna edition a thàinig a-mach, 's e fhèin anns an aon bhinding. Contemporary binding, mar a chanas iad, 's e dìreach ann an condition sgoinneil. Chòrdadh e rium a bhith air tachairt air Màrtainn Màrtainn. Agus seo an leabhar mo roghainn. 'S a h-uile leabhar a th' agam, seo e. Tha mi a' smaoineachadh gur e fear de na leabhraichean as taitniche a leugh mi riamh. Agus a-nis, am biodh an duine air còrdadh riut, a bheil thu a' smaointinn? Cò 's urrainn sin a ràdh? Chanainn duine sam bith a bha a' dol timcheall agus a' faighneachd mu chleachdannan na dùthcha mar sin, gur e, mar a chanadh iad anns an Eilean Sgitheanach co-dhiù, 's e seanchasair grinn a bhiodh ann. Ò, deagh dhuine, chòrdadh e uabhasach math rium a bhith air bruidhinn ris. Bha e cho beachdail. Agus bha e, is an rud eile a bha math, fhios agam, mu dheidhinn, bha e math air èisteachd. Uaireannan, bidh sgoilearan a' cur sìos air Màrtainn Màrtainn. Bidh iad a' fàgail air gun robh e caran pròiseil, caran làn dheth fhèin, agus gun robh cus glòir-mhiann aige cuideachd. Ach ma leughas sinn beachdan na caraidean a bh' aig Màrtainn, mar eisimpleir, ann an litir a sgrìobh Seòras MacCoinnich, fear de na seann sgoilearan a bh' aige, air dha cluinntinn naidheachd a bhàis, tha e follaiseach gur e buille gu math trom a bh' air. 'S e bha sin, bidh e fiù 's a' cantail, b' e Màrtainn an caraid a b' fheàrr a bh' agam a-riamh. Bha e math gu leòr tachairt ris, ach ma chuireas nach tachair sin tuilleadh ris co-dhiù. Foreigners sailing through the Western Isles have been tempted from the sight of so many wild hills to imagine that the inhabitants, as well as the place of their residence, are barbaric. But the lion is not so fierce as he is painted, neither are the people described here so barbarous as the world imagines. It is not the habit that makes the monk, nor doth the garb and fashion qualify him that wears it to be virtuous. The inhabitants have humanity and use strangers hospitably and charitably.